Tua hi houlimna phat ali channa, Sir T Khongsai, Inspector, Gamnom Sapermeina, aman phat hi la. Chapang me, tuni phat phai pe Pathen thangvah in um hen lang. Masapen in, Sir Amang ahin, chukit le Sir Misao ahin, chukit le Sir Esel Kamkho ahin. Mo cheng toh. Laiya, nangho cheng toh kisuhto theina phat eipe Pathen thangvah in kahin pe kit ahi. Kei hi 5 RB kana hi jong hi kana kihai ahi tai. Tuni man se le kan kitha gel doh. 2007 direct a kana lut. Na. 7 a kona chi on under training kahi sunga recruitment katha jao kit a. Chi 7 a training akichai le, 8 a hung kipotdoh le, 9 a training kache pai pai kit, kum na sot ni. Mi tampi jong kahet poi. Kahet louna jeh chu ipi jeh ham tile nei oimo hen lang, battalion tu chan a kisuh nailou ahi na. Kei u tulai chu battalion kisuh lou ahi. Under kha training kache masang a Thengu ching cha 4 RB a vai be sa uva, chua kho 5 RB, Havildar che che, new recruit che che, chua 4 RB ten kichepna inei u. Thakhat tabang kichepna inei u. Ale training kahin chai uva kahung doh u le. Kangla sunga khun ministerial staff CO ngun touvin Kangla sunga khun thavat set up ani. Che chomcha khat kahung. Chu jou chun, Thengu ching jin a nangho ding side khat direct themkhat kipe tai ti pan kahung kit u. Chua chun, sepai ho, khat rifleman sese in training ahin chai phat chun, athem them chun eihom, eihom uvin. Kei jong chu Kwakeithel a eium sah in, Kwakeithel a lha thum, lha li ham kahung kit. Ale chua kon chun kei jong aban ban in next step dungjui kahung chal chal in, ka next service pa ka join pai pen cha mi kaha het lou na. Ti chu ahi. Chukit le. Havildar Laljoi chu nana het diu ham het lou. Nangma 5 RB. Ama jong chu tunai cha chu um lou ahi tai na. Chu chu na hai. Jo chu. Chu hin tin. Chukit le, tu kah sunga ihinkho hi sei ding thil le kei hin recall kabol nom pon jeh chu mi tu sang kei tu nasa jong kati di nom di poi na. Itu nau chu alut dan chukit le ithoh hah dan chu thakhat chat hi. Experience, different experience inei. Tun chan recall jong kabol nom, sei jong kasei nom hin. Ipi jongle hiche ho chungchon a chu aban ban a hitia Pathen in mapui uva neocha cha ivon sese u toh hung kilhai doh a. Property khat cha hung kipudoh lou a. Tua hiche lai mi bang bang a kikhop khom thei Pathen thangvah in. Amen. Chukit le, anina nangho koma chulai a Kangpokpi District a reported jouse 5 RB hihen lang adang hihen adang pang lou, hung pao lou, naloi hon seipeh uvin lang. Eiho hi uniform service hi na, uniform smart tah kivon. Chuchu number one kaseipeh nom ahi. Uniform smart tah nakivon lou le min nanoise. Uniform smart tah ikivon a, lhingset a ikivon a, thilha nei kicha. Chuchu ihet diu ahi. Thilha nei kicha thei le mihem in bol a ikicha ta diu. Chukit le officer isanga len jong chun smart tah a hung kivon khat mi chu sepai chu kimo pho lou. Na. Sepai masanga, officer masanga nache phat le training a napeu, respect nape lou chu pe uvin lang, che uvin lang, wish bol uvin lang na. Kei jong kasanga len ho hi wish kabol le amahon ei wish hi. Kasanga len ei wish ti kanga le, ki wish to lou kihi. Na, ki wish to kiti jong hi kilungsetna communication khat ahi. So just themkhat refresher course tama kan seipeh nei bou na. Hijeh chun nangho jeh a jong hi nangho duty bolna mun a SP pan eipeh na jong eini agot na jong hi tama tam ahi tai. Chua chu themkhat. Kei Sapermeina pan transfer pon katin mun chom a che jongle mi kiphosah hi na. Chukit le mi kijahsah uvin. Meithal natoh jongle hoitah in ding chang tan toh uvin. Chuchu hin tin. Atunia ding enjoy bol thei thei in bol uvin lang. Kei jong lai sunga ka tou vangin station ka dalha nailou jeh in phone hi hung hung jeh in silent a ka mo koi a tahi ka um jeh ahi. Hi jong le, nei hetthem diu. Tin ka jao lum hi jong le, nei hetthem diu ka taopi ahi. Chukit le, a member, ex member a nahin kou jeh un chun ka kipah ding sa in ati chu. Ka hai nin jouse themkhat ka le u kit. Duck farm a kium lai chu experience jat jat ahi. Toilet tua khu athah vang bon a kisa chai ta, kihom lai chu toilet na um hin tua laibu kom langa khu na. Chi kom a khu, anoi langa khu toilet na kisa in, sah lang chu jun na thah jong le, chi lang laibu khu na ngat lou ding, e na thah jong le, tui kom a khu, na e na lun lut sah lou ding, ni kiti u hi sa kio chu. Ajeh chu, hilai mun chu, acheng te chu, ana hat behseh uvin. Ajun athah a, e athah le, nilhah le kichai pei pei jiu. Ti khat jong chu ana um. Thinggu Chimjin nan dalha lou chu damtheina khat jong hin tin sei. Ka houlim le, ka sei sao in, ipi jong le. Themkhat chomkhat ka houlimna chan chu hin tin, chukit le themkhat kithopina, ipi ham khat na expenses a na man thei ding ham tin, themkhat kahin choi in, chi koi ham khat na hin lahpeh. Oi, tam he, athom he, nei ti pi hen na, envelope sung sunga um hi, kipah tan na.